балалар? Оқымайды ма? Жақсы. Жақсы оқиды. Мына класта қанша қазақ? 25 бол. 25. Әр балаға да. Жай жерде балалар ғой. Жерде балалар. Есәтлік. Үлкен үлкен өте маңызды жұмыс. Педагог деген білім беру адам деген ең құрметті адам болу керек. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, менің есімім Арман Баржан. Сіздің біздің мектебімізге келуіңіз біз үшін естен кетпес сәт. Жап жаңа әдемі мектепте білім алу ауылдардың балалары үшін үлкен бақыт. Балаларға қолдау көрсеткеніңіз үшін сізге барлығыңызға үлкен рахмет дегіміз келеді. Өзің қалай шақтың жақсы өмірдің бе? Тағы басқа. Сондықтан мына жерде өте қабілетті жоғары деңгейдегі математиктер іші әкеледі деп мен ойлаймын. Өзіңіз шақ ойнаймыз. Дәрежеңіз бар ма? Кандидат мастер. Кандидат мастер спортқа. Жақсы. Сәттілік болсын.